Guapo, ¿cómo te llamas? Rafa. Mira, tu misión es, uno de estos dos chicos tiene Grindr instalado. ¿Te atreves a decir quién es el que tiene Grindr y acertar? Dale. ¿Quién crees de los dos que tiene Grindr? Mira, él, guapo, ha acertado y tiene Grindr. Sí. Ah, a ver, ¿me lo enseñarías? Creo que no. A ver, ahí la tiene, mira la aplicación. ¿Y tú tienes Grindr? No. Has acertado, te llevas una pedazo de copa. Muchas gracias, guapo, por el reto y nada, pasarlo bien.